Yaudah, Fatimah. Encing pergi dulu ya. Titip rumah. Ntar Fatimah tunggu si Jampang pulang aja, biar diantarnya sama si Jampang ya. Iya, Encing. Yaudah deh, Encing pergi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, abang. Apaan sih lo? Tungguin. Ah, abang. Ngapain sih lu kayak bocah aja? Lu jadi laki ninggalin mulu. Semua urusan yang ada di rumah, kakak yang ngurus. Termasuk nih, kalau ayah lagi keluar kota, siapa yang ngurusin kalian? Kakak juga kan? Masa kayak begini doang kalian ribut? Kalau kalian ribut terus, gimana ayah mau tenang mengurus pekerjaan di luar sana? Bibi! Bibi! Lama banget nih Bibi. Cepet dong, Bi. Bibi. Iya, Tuan. Selama ayah pergi keluar kota, Bibi yang akan menggantikan ayah mengurus kalian. Karena ibu kalian kan sudah wafat setahun yang lalu. Oh ya, kerupuk kulit tolong ambilkan Bibi. Maksudnya Bibi tolong ambilkan kerupuk kulit. Ya udah, ayah keliatin dulu kulit ayah di belakang. Aduh, ayah ngingetin ibu, aku jadi sedih. Bella. Kak, ada tamu. Mau ikut? Apaan sih ini berisik-berisik? Udah pada pulang deh lo pada, ah. Bibi Umi, bajunya bagus banget, ada pitanya. Kayak parcel tahun baru. Nggak komen aja lo ke netizen. Kita mau ketemu Bella. Saya juga. Bella kagak ada waktu. Jadi lu berdua jangan pada halu mau ngedeketin si Bella. Masih belum pada cukup umur. Masih pada bau minyak telon. Sekarang lo pergi and I get it from my face, please. Sebentar doang. Nah. Beberapa menit doang kok. Nah. Nah, nggak bisa ya, nggak bisa. Ngotot deh lo berdua. Ah, bentar lagi babenya si Bella nih mau keluar kota. Jadi dia ngasih wejangan-wejangan kepada anak-anaknya. Dan babenya Bella kalau nasihatin tuh kayak guru PPKN 2 kali mata pelajaran. Lama. Ya sekarang lo berdua mending pergi. Ayo, Mei. Masih di sini. Bilang pergi, pergi. Boyband lo. Masih pada di sini lo ya. Gue siram air panas, gue cabutin bulu lo atu-atu. Pergi gak lo? Maaf, maaf. Awas lo, lulus. Cakep pada. Anaknya Mbak bisa benih. Kamu cantik bener. Kayak gini carinya. Cing, ada titipan dari Babe. Ya Allah, repot-repot bilang makasih ya Babe ntar ya. Cakep banget nih Fatimah. Mirip gak sama Ayah? Mirip sama rantangnya. Tumpuk dong. Dia tuh pantasnya. Udah, ayo pulang aja. Jamblang. Udah pulang aja lo belok kanan. Gak pulang lurus sana. Cing, tadi kan Cing nahan ayah kan? Terus sekarang nyuruh pulang. Oh, apa sih lu nih? Pulang dah lo. Udah gua kasih garam sini masih aja masuk lo. Udah, ayo pulang. Lepasin, Bang. Lepasin, Bang. Lepasin. Ada pasir nggak, Cing? Anjis dong. Udah, ayo pulang. Pulang. Capek banget. Lucu. Pulang lah. Jangan kayak cari begitu ya. Belipet banget kayak bacang. Yaudah deh. Encing mau siapin makanan dulu buat lu pada ya. Tunggu sini ya. Tuh, kencang lo. Ayo, Ayo lu duduk, diri aja konser lo. Gimana kabarnya, Cang? Sakit, alhamdulillah. Tanya aja lu orang sehat. Nih minum. Yaudah, Encang mau masuk dulu, mau siap-siap. Mau kondangan. Lah. Perasaan kagak ngundang pengajian, kok ini rame ibu-ibu pada ngumpul? Ini, Cing. Tadi mereka laporan. Barangnya sama lakinya dia bawa sama tuan tanah. Tuan tanah. Iya, Cing. Banda sama laki aye diambil sama centeng tuan tanah. Terus si Jampang mana? Itu Bang Jampang lagi nyusulin buat ngebebasin lakinya yang pompo ini. Iya. Ya ampun, kalau sampai si Jampang kenapa-napa bagaimana? Ah. Lu ngapa sih, Bang, begitu? Ayo kalau panik emang gini. Ini gimana nih, Bang? Yaudah ayo kita jalan. Encing mau kemana? Encing mau ngejengukin sahabat Encing waktu TK. Dia lagi sakit, mana rumahnya tengah hutan. Buset. Ya, ayo kita berangkat. Si Jampang bagaimana masih kita tinggal? Udah, semoga dia bisa jaga diri. Yaudah, kita pamit dulu ya, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yaudah, Fatimah. Encing pergi dulu ya. Titip rumah. Ntar Fatimah tunggu si Jampang pulang aja, biar diantarnya sama si Jampang ya. Iya, Encing. Yaudah deh, Encing pergi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Abang! Apaan sih lo? ah? Tungguin! Ah! Abang! Ngapain sih lu kayak bocah aja? Lu jadi laki ninggalin mulu sih. Udah buruan diri, ter ada hewan buas digigit loh. Mana ada? Dibilangin kagak percayaan. Tuh kan, beneran ada hewan buas. Bohong lu mau ninggalin kan lu? Ini makanin aja deh. Ayo lu ninggalin kan? Abang! Ah! Hari! Hari Kamis! Harimau! Abang! Abang! Terus Bang! Tinggal! Tinggal Bang! Pergi aja! Lu ninggalin bini lo nih kalau dimakan emang bos bagaimana? Ya mati lah. Oh my God. Jadi abang pengen ayah mati. Emang abang terlalu. Mana ada hewan buas mau makan lo? Paling habis dimakan tuh hewan buas muntaber gara-gara makan kerupuk kulit. Kerupuk kulit. Gini-gini ayah dulu mantan Universe. Hah? Kok ayah kagak tahu? Ini deh. Ngomong sama lu gue kasih tahu juga. Lo kagak bakalan nganggep gue. Udah deh. Bang! Di depan pintu sana ada prajurit raja. Nah, kalau sampai kita nyelamatin raja, alamat kita bakal disihir sama asistennya Tante Auve. Ya udah, tidak apa-apa. Tapi raja tahu kan kesetiaan kami berdua. Iya, aku tahu. Kalau nanti aku bebas, aku akan menaikkan pangkat kalian. Menjadi kepala. Wah, saya kepala apa? Kamu kepala satpam. Raja bisa aja bercandanya. Gini-gini saya masih raja loh. Dorong-dorong, emang saya gerobak. Raja, maaf. Ya udah Raja, kita pergi dulu ya. Titip ya, anak saya Putri Mimi. Iya Raja, siap. Mari Raja. Hacilani rahasia handalanda hiseheng. Nina nih mau nih gak nih berubut lipat ting lak lek. Merubut di panting. Nah. Oh, jadi kalau rambut lo liat gini digunting, ilmu sihir lo bakal hilang. Nah, lah. Limbat, barongsai. Hah? Ngapain lu menjarain gue di sini, ha? Mana kagak ada AC lagi di penjara. Di mana anak-anak gue? Kan gue udah bilang anak-anak lo tuh tewas kelelep di danau. Hah? Gue kagak percaya. Lu pasti berdua bersekongkol. Hah? Ya. Gue kesini minta tanda tangan lo buat ngetanda tanganin ahli waris. Nih warisan lo, warisin kebun singkong yang sono, warisan kos-kosan, warisan kolam lele, warisan TK Al Hidayah. Lu kasih semua ke gue, terus lu tanda tangan cepat. Kagak mau, gue kagak mau tanda tangan. Ada atau kagak adanya tanda tangan lo, gue tetap akan menguasai kerajaan lo. Mau kemana lo berdua? Anjir, sektor, ha? Ini sawah lah, bengkak ah. Ayo. Habis gue. Diamlah di sini lo. Jangan Arab lo keluar. Emang gue Arab? Ngapain lo berdua? Harap maksudnya. Oh, maaf. Nah, Lo di sini lo. Bentar lagi juga lo koen. Sebentar lagi kita sampai di tempat Tuan Raja dikurung. Iya, aman nih. Aman. Iya, di belakang juga aman kok. Sama siapa lu? Sama Tuan Putri. Syukurlah Tuan Putri selamat sampai di sini. Ayahanda mana? Paduka Raja sedang sakit. Hah? Sakit apaan? Iya, abis dibully sama Ratu AOV. Oh, berarti sakitnya itu sakit hati ya? Betul. Ratu AOV? Sejak kapan tuh Nenek Sihir dipanggil Ratu? Putri, volumenya gak dikecilin Putri. Entah